Meke i ndefna xa net ten ref Jooñik. Jooñik mayu na nuun meke kam o suman nanaan a andan ou bien boog a nanaan parce que waaga fi'a rek to ankiro. Fog Joola, fog Duklor, genar fo gentan, ino simna nuun. Xan ne nag ka i mbugo mbaxtaanit ke refna Jooñik. Jooñik ten ref a mbeel ale ke i njasnooritna. A mbeel cosaan a ref. Xum nu refna nana Djilor Jooñik. Djilor a fog na mbey ten na xooyel Saloum. Mais kam Saloum faaga a jeg province. Province kaaga a jega teen laxa ne ten a Jooñik. Jooñik faaga gonum na mbeel ale ka xatu. A mbeel ale koy a mbeel cosaan a ref. Saate fe ye te sinjeel Paamum a sinje. Yungar Saar fe singna o sumb, Mbapa Yungar Saar fe singna o sumb, ye te xatna Gaaɓu, kaana ɓeer Jonwaar, a ɓeer Basaar, a ngar a Poroporo. Ye de mbadiidna bo a Poroporo, o cigeenum a ñoot maaga. O ɓeenqe njegee kaa te ɓogtuuna. De moof ɗang ɓaak bo a xawooƴ a yir foox. Foof le yipa den, de lay ndiiƭ neke ndiiƭ foofi ref. Comme ndiiƭ foofi yoo nag, kaa i ndaxkan topin. I ndaxangaan ndeefin, xan i ndaaw foofi. Naaga de ndaxtun, ndiiƭ ne faamnooxiid meeke a sutooxiid, a gar. De nga'a mbeel ale. Ye de nga'uuna, comme soos a ndef, de lay jooñi, a lay foof le xoy. I, keene refa cosaan ne o sumb. A jega nak o saax o lakas, ten refee a mbeel aleeke tam nu o maada a dodit'eena meek Saalum a mbey, xan a gar meeke a ɓogoox. A garangaa ɓogoox, maak we lay xan Roog a lalin ke te warna o saqit maat ne. Yaam a mbeel ale nak kaana julloogu, manaam foof le jeg'ee ŋiis ndiig bo ndiig a gar, to yit a jeg noox. A jeg noox. Keene nak refee meeke soom a jegu, a jegan saate lakas. Ka jeg ka ref ka andoona yee kaana jarel xaƴit nof. Yaam o seereer kaana rutaa. Waaga o ref fo ten, te layaa ke te layaa to ankiro. Alors, te jeg rek kaam laamtaa, ten refee o layangee o garangaa ɓogoox mene, ke ne maat ne warna saxit xan o andin. Kaaga mosangee koy to a mbeele jeg noox, ndax xan o xaad ndax xaadkiro. Ndax xan o xaad ndax xaadkiro. I, ten refee a ɓogaxaa leek-leek te jeg kaa te yoonitna kam a lang ale. I, a mbeele daal a xo'i, a mbeel cosaan a ref. A mbeel cosaan a ref, ten garu fo gon le Djilor Jooñik. Iyo, ken jeg'um kaa layuuma. A jega nak mayu kaa aju'ooxna teen, ndaa no tenk no raɓand, ken ref cosaan ne na mbeel aleeke i njasnooritna. Iyo, joka njal. Du desséché. Alors, c'était une grande mare qui ne tarissait jamais. Alors, quand le fondateur du village de Soum est arrivé sur les lieux, c'est ici qu'il a installé sa famille. Mais avant d'arriver là, ils sont passés entre-temps par Dionewar et par Bassar. Avant d'arriver à l'île de Poroporo, qui est une île où l'on cultivait du coton. C'est à partir de cette île-là qu'ils sont venus, parce qu'ils avaient besoin d'eau, ils n'en trouvaient pas. Et sous le baobab où ils étaient, alors il y avait un oiseau qui était dessus et qui s'est débarrassé de son eau, qui les a mouillés. Alors, ils ont su que ça, c'est un oiseau qui aime les eaux douces. Donc, il fallait chercher cet oiseau et le poursuivre jusqu'à arriver donc à un lieu où ils vont trouver cette eau-là. Alors, mais, autre chose aussi, c'est que cette mare-là, on y faisait le bain rituel du roi. Tout roi du Saloum qui est intronisé devait venir ici prendre un bain avant de repartir, en évitant bien entendu de passer par le village de Soum. Alors, mais à chaque fois, après avoir fait ce bain, il devait aussi retourner. Et là aussi, je vais revenir en sérère pour expliciter cela. Ten refe maad a gar'anga meen a ɓogooxiid aussi, rokeegee sum, yaam o sum o maad naagee rokaa meen. O sum o maad naagee rokaa meen. Ten ref ke toubab a leya limitation du pouvoir. I maat a jega doole, ndaa koy a jega ka te sañeerna, sañeero ko sum. Kaaga yit a jega ka te fi'na na in, ino susumb. Ten refe o sumb fop o kiin nu ga'oona meen a waaga a ref o yiya saate. Jegee kawul, jegee layɓe, ndaa a jega faafak, a jega seesex, ndaa o kawul reɗ'ee meen. Fop mbodu. O xum nu ga'oona ten a waaga o adoox sa adwan saate fe. To yit we njegna ɗak le mbokateegiran fo maat ne sax. A jafeñ'a lool pour o ref o yiya ɗak, ref o yiya saate. Mbokateegee kaaga, maak we mbokateegee kaaga. O yiya ɗak le ten ref Wagadu. Ten ref Wagadu ta xool aussi. Wagadu den jegu o sumb. Ndaa koy o kiin fokateegee ref o yiya ɗak, ref o yiya saate. May'eer. Xaƴa ya te refna xa moofan na meen. Manaam o yiya saate fe a wata meen to tan na xa xeero lakas o moofan meen. Waaga waaga ref o Bagadu. I. Alors kaaga taxu yit aussi i njeg problème ke toubab a xooya gouvernance. In fop mbodu. O kiin nu ga'oona waa ref o yiya saate. O kiin waagee jikoox meen o kiin tig. Taxu bo i ɗom o njiiteel aussi. I ɗom o njiiteel. O maad garkee meen, in ndefan njeg qoox in en même temps o xum nu ga'oona waa ref o yiya saate. Taxu bo suma ɗomelo adwal, monsieur le maire. C'est ça, c'est juste. I donc o ga'anga ne suma ñaaƴta leek-leek ka ndet kan cosaan na bo waago an ke garna fo keen. Mais ke maat jege meen, maat na mana doyu limitation du pouvoir. We ndefna meen den na ndef, den na ndoda qoox den, den na mbatna qoox den. Taxu bo a jega we andoona yee ka ref ka i saate bo den i mbugatiran sax watni meen o lakas a gar. I taxu bo ɗo sumba ɗomelo adwan. Iyo, voilà ken jeg'um ka layuma. La version en français. Était égalitaire. Tout le monde pouvait diriger, être chef de village. Il n'y avait pas de griot. Il y avait certes des batteurs de tambour, mais il n'y avait pas de griot. Il y avait des boisseliers, mais pas des laobés comme on les appelle. Donc c'est une société égalitaire. Alors cela fait que on a, c'est l'explication que j'en donne, un problème de gouvernance. Parce que les gens sont libres, très libres. De sorte que, même s'il y a un chef de village, ils peuvent les destituer en cas de problème. Vous êtes là, vous ne donnez plus satisfaction, on vous enlève et on met un autre. Cela nous a créé beaucoup de problèmes dont les gens sont témoins ici. Voilà. Donc c'était en résumé ce que je voulais dire par rapport à la limitation.